Ça dégoûte. Je vais aller look le stream de Thibaut InShape. Non mais c'est pas possible. Hein. Thibaut InShape quoi. Ah, ok. Mais comme c'était un truc à... Merde, je suis une merde. En vrai les gars, je suis pas du tout tombé. En vrai c'est juste à cause de toi parce que t'as mis l'eau. Voilà. Bon je descends en vrai. Bon je descends là. Oui, bon, Je crois bien que... Ah y'a Vine Miner, y'a Rodless hein, d'ailleurs. Oh non. En vrai moi j'aime bien. Moi j'aime bien parce que mec les gens peuvent pas courir en vrai. Après faut pas drop quoi. Wesh vieux ping. Bah super Freedom ça m'insulte dès le début. Oh diamant. GG. GG à tous. GG. Un diamant, oh non. C'est en plus je me suis dit c'était Vine Miner, tu vois, je vais voir tous les diamants d'un coup, et bah non. Oh bah nickel, j'ai une rod. Ah ouais. Oh putain, une deuxième ou pas? Non, il y en a vraiment que deux du coup, enfin que deux fils du coup. C'est Rodless. C'est un malade mental hein. Oh putain, c'est Rodless, j'ai oublié. Moi c'est pas grave, un fil en plus, on a un arc. T'es fou de jouer avec lui, bordel. Ah les gars, pile ou face. C'était malade à me trash. En plus, toi t'as dit non, mais j'aurais pu dire en fait, ouais, on team pas avec lui. Je crois au début, t'as l'impression, t'avais compris que. Oui, oui. J'aurais dû faire après, enfin, j'aurais dû ignorer en fait. Non. J'aurais dû dire putain. Avoue, t'as plus de team avec moi, je suis le. Non, non, vraiment pas. T'es malade. Bon, je suis mute, les gars. Je vous propose qu'on fasse comme la dernière fois. C'est-à-dire que s'il y a 5 subgifts, si on atteint les 50 subs, je fais la même chose, je dois buter Wezo. Je propose qu'on fasse comme la dernière fois. Vous êtes fous. Hein. Ouais. T'as dit quoi Scénario. Et attends, c'est quoi la config? Je sais pas, mais. On pourra faire une KB2. Oh. Faire une KB2. Je pense en vrai. Je pense qu'on va faire une KB2, on va tous les dégommer. Ah ouais, s'il te plaît, mec. Pourquoi il y a des go, des allées pour la KB2 hein? Je pense. Je flippais un peu là. Je pense à la KB2. Alors, on a 240 blocs, je vais peut-être venir vers toi en vrai. Ouais, ouais. Ça serait stylé, et puis on va peut-être trouver du diamant. Tu peux trouver un peu de diamant s'il te plaît? Vite, STV. Ouais, oui, vraiment. C'est ce que j'essaye de faire depuis vraiment 8 minutes quoi, mais bon. C'est no way. Sharpness. Vous voulez tous. Je crois que j'ai de quoi faire la Sharp 1 milliard. Oh, prod 2 direct, merci de protection 2. Ça fait plaisir. Tiens, tu peux faire une table s'il te plaît? Enfin une table d'enchant. Enfin une enclume. J'ai 6 gapins. Personnellement. Du coup j'ai tout fusionné. Sharp 2. Sharp 3. Sharp 2. Sharp 2. Ok. Prot nickel. Bah du coup je vais bientôt faire la Sharp 4. Par contre j'ai pas du tout de KB hein, bro. Donc si t'as des knockbacks n'hésite pas. Ouais après ce que je dis, j'ai vraiment les niveaux. Si t'as les niveaux, t'as le niveau pour. Non les niveaux. Ouais t'as les niveaux. C'est que j'ai 2 clips qui prouvent que tu X-ray. Mais d'ailleurs les clips les gars, bordel ça fait depuis le dernier best of qu'il y a aucun clip alors que mes streams sont trop intéressants hein. Ouais t'inquiète. Non mais sérieux, non vraiment, il y a vraiment des clips à mettre mais il y a aucun clip dans le channel, enfin dans le Discord quoi. Bordel. Qu'est-ce qui se passe? J'en ai fait 2 là. Bah, bien joué Sky. Mais si, mais en fait moi je veux des clippers. Si vous voulez clipper les gars, dites-moi hein. Mais il me faut des clippers hein, mais j'en ai plein mais il y a plus aucun clip qui se fait là. Vas-y je remonte hein. Allez. Il fout le début hein. Fais aspect, bon ça sert à rien. Attends je vais me chercher un peu de niveau là. Knockback. Sharp 1 knockback. C'est bon j'ai knockback 2 aussi, vas-y go on y va. Allez. Mec on a tous les deux des knockback 2, on est cinglés hein. On est totalement fou les gars, on a tous les deux des knockback. Est-ce qu'on peut se boost au moins? Oh oui, c'est bon. Vas-y bro. Par contre tu es pas comme hier hein, vraiment. Non. Non. Oh, mais t'as devant. J'ai vu un mec derrière les blocs à cause du bug de Chunk. Ah y'a un plastron là-bas. Y'a un plastron. Vas-y go mec on y va. Oh, mais c'est Tatou. Oh il a tapé son mate. Il a tapé en mode réveille-toi bro. Oula. Attends fais gaffe, j'ai pris ton eau. Ok. C'est seul hein. Ok je l'ai mis en lave. Vas-y Tatou. Non. Mets de l'eau. Faut que tu mettes de l'eau. Bah, je peux pas le boost dessus. Oh non, c'est bon. Bon, faut que je revienne vers toi. Vas-y, go. Je pense qu'on a plus de gap que. Et ils ont drop. Il a 2 cœurs, Tatou. Il est mort. Nickel. Attends, je récupère le plastron vite fait. GG. Book prot, P2. En wood. Let's go. Oh nice.
T3 à faire si tu veux pour une future T4 ça. Ok bon ça va, 4 gaps, on a descendu un peu en termes de heal mais c'est ok. Faudra que tu me carries, hein, t'as char 4 et t'as 2 pièces quoi. Ouais. C'est prévu, t'inquiète. Mais qu'est-ce qui branle? Vas-y bro. Boost. Oh salut. Oh mec c'est incroyable. C'est trop bien sérieux. La KV c'est insane hein. Oh là-bas. Mais comment tu vois des gens là? Y'a personne wesh. Tu veux que je te boost? Vas-y. Ouais. Moi je te mets un cœur ennemi, ça fait mal un peu. Salut bro. Oh, je suis désolé hein. Va le dire le pauvre, bien joué. Vas-y bien joué mec. J'ai 10 gaps. 10 gaps. Ah oui. Tiens le Tiens. casque. Ouais je prends le casque. Là-bas. Comment tu vois des gens là? Vas-y je te boost. Ouais moi je peux pas. Vas-y hein. Ils sont. En vrai ils ont un plastron, un pantalon, ils nous mettent full dead logiquement. Oh t'es seul hein pas fais gaffe hein. Ah c'est bon, mais il est mort là. Vas-y boost si tu peux. Recule un peu. En vrai boost normal hein. Recule. Vas-y là KB. Oh GG mec. Putain la KB est trop cheaté hein. J'ai ton plastron tiens. Allez go. Ah il doit manger. C'est bon. Ils vont fight là non? Ouais. Ils se fight entre eux en plus, c'est débile. Vas-y. GG. Ah merde pardon. GG. Attends je t'ai remis un coup à la fin. Ouais. 9 pommes et toi? 10. Viens on va Un peu comme d'hab. Ah, j'ai un gars, j'ai une team de 2. Ouais. Vas-y viens on va sur le bleu là. Il est Attends, derrière. Attends mais moi je... Mais y'a un mec dans une cave là. Ah ouais? T'es pas avec moi? Je suis là. Ok c'est bon c'est bon. Bon c'est bon il est perdu. Non. Mais il y a un fight. Tu sais qu'il y a un no clean je crois. Hein. Faudra laisser les kills à chaque fois parce que à chaque fois je me trouve à moins 5 coeurs et je dois prendre plein de gaps. J'ai plus que gap là. De fuck. Après, il y a un pantalon. Non mais. C'est bon j'ai le kill. Hop là. Je suis un gros bâtard. Hein. Je suis un gros bâtard hein, très clairement. Après il s'appelle Wizard donc Ah ils ont des arcs. Oh, les arcs, vive les arcs hein. Salut. Attends. Je sais mais ça permet de les bloquer en fait. Ouais. Ok. Carte-toi 5. Vas-y. Vas-y mec, deux. qui est one tap je pense. Oh mec t'as un arc? Putain GG. En vrai arc OP. Vas-y, Vas-y boost si tu peux. Encore un peu. Si tu peux Voilà. encore. Yo. Oh mec c'est trop bien. Oh mec la KB2. Vas-y boost. Oh GG. Oh putain. Oh, il va sur la montagne. C'est relou, mon Lauco il s'appelle hein. Putain, c'est un pseudo tryharder Elysium là. Oh c'est toi qui t'appelles Ozu quand même hein, je te rappelle. Ozu c'est beau non? Ouais. Putain Il est monté tout en haut là. Oh c'est terrible hein, ça quand même hein. En plus j'ai même plus de... J'aime plus de pelle moi. Je vais aller faire moi. Non mais monte pas... moi je monte dans la montagne hein. On a foutre hein. Après peut-être que je vais me faire un petit trap tu vois mais... Ah je suis là j'arrive hein. Ah bien, bah, super, j'arrive tout en haut pile quand le mec le KB. Non c'est bon ça me saoule. Tu me casses les couilles. Tu me casses les couilles. Pas trop hein. Allez go c'est parti. Qu'est-ce qu'il y a? On fait une bonne game là. Ah ouais. Pardon j'ai pas fait exprès. Oh putain ma souris elle clique. Il y a un problème de clic c'est incroyable. Que des problèmes de clic là. Oh non mais t'es malade, t'es complètement fou hein. Titi Screen il a mis dans le chat hein. Bon déjà que je suis contraint de team avec toi là déjà j'en peux plus cet enfant. Y'a un mec. Il a 5 ans, il a 5 ans. Oh, il y a des 2 pièces. Il y a un petit full fer, je m'en bats les couilles. Moi je vais sur les 2 pièces. Vas-y, Ah non je crois que c'était check me out. J'étais en mode T-Corp check me out c'est le mien tu vois. Comment dire je suis en là. Moi aussi. Ok. 42 gaps. Hop là. Putain, je prends tellement 0 dégâts avec mon stuff. Ça me fume de rire hein. Je prends tellement rien bro. Allez boost moi. Hop là. La petite flashette qui fait plaisir. Allez ne cours pas pendant 10 ans s'il te plaît. S'il te plaît. Il y a 3 cœurs là. Oh non. Allez, derrière toi. C'est bon, je l'ai eu. Derrière toi, il y a vraiment un mec. Genre, tape-le. Vas-y, bro. Vas-y, petit boost là. Attends. Allez. Hop là. Oh, mec. Oh, c'est beau ce qu'on propose. Vas-y, Allez, boost. Moi, je suis devant. Non, je suis devant. C'est moi qui suis devant. Yes. Merci, bro.
Allez, go. Vas-y, il y avait encore plein de mecs là-bas. Vas-y, je te booste. Incroyable. Full D Putain, là-bas. mais quel gameplay. Bon, c'est vraiment du full tryhard là, actuellement. Ouais, vraiment. Vraiment du KB2 sur des full fer là. Oh, il y a Titi. Oh, viens, on tue aussi Genjax là. Vas-y, hein. Pardon. Bientôt Mastic Vevo. Oh, Anticorp. Genjax. Oh, lui aussi, il a un bon stuff là. En vrai, le particule mode, ça me fume. Hein. J'ai l'impression de faire 30 CPS là. Oh non. Un stuff, gros, c'est. Je pense, no joke, machin Genjax, il a plus de stuff que nous. Hein. Oui, oui. Mais ceci, peut-être pas. Non, ceci, il a un stuff dégueulasse. Hein. Moi, je sais pas si c'est un mec ou une meuf d'ailleurs. Mais... C'est un mec. Je vais jouer avec lui. Hop là. Rien à foutre du stuff. Ah, c'est mon Simon, pourquoi tu te retournes? Et tu Oh, le bâtard. Oh, Oh, le bâtard, il me bolos en fait. Ah, mais tu fais fight. Titi, il m'a spam crit là. Il m'a spam crit. Attends, je vais KB. Hop, KB dans la bordure. Allez hop. Attends, je vais KB. Boost. Bon. Oh non, mais il y a un 2 pièces. J'ai Saumon Simon. Bah, vas-y. Quel enfer. Ah, mais Saumon Simon et Titi, ils sont en train de. Pas de cross, mais. Bon, peut-être un peu de cross, ouais. Bah, Titi est mort en fait. Je sais pas ce qu'il fait, hein, vraiment. Je sais pas pourquoi genre, il a sauté sur moi en mode. Je veux le tuer! Je veux! À moi! Il avait 30 gapel, hein, bon. Pierre, tu veux pas go 2v2, non? 2v2 et Viens. on leur donne du stuff, non? Non, non, non. Pas le temps. Pas le temps d'avoir le temps. Ta. On pousse? À moi. Non, c'est à moi. Oh, t'es sérieux? Oh bah d'accord, je vois même pas le dernier fight. En vrai, pas mal, hein. Franchement, carré, hein. GG.